mali' paeman sirampa' kaboro', masakke sibayo lindo lako kita sola nasang. Sipuru' te kendekna allo, sipanglola bante ombo'na sulo padang. Kukua tabe' petoe aluk simantu bunne bisara, mintu' to ma'kamaya lan kombongan. Tabe' to pa'patokonna lembang siman bosi tang bellokanna te ma'lipu ditarik. Mintu' to ma'parenta randuk dao mai banua tu'tun sedama lan te tangngana tondok. Tabe' kamu mintu' langi' dawangku, angga ba'dikanna lembang, ampu lembang makaraeng, to sikambi' sembangan, to dilando lalanni, dilangka pa'tonanni, kibendanni ada'na nene', kaitunanna sangka' to dipotau bunga'. Tabe' taruk bulanna to dipulindona bulan, lolo sumanikna to dipobarrena allo, pantaranakna tongkonan laut, pangaloloanna esungan pa'kalandoan, dikasiri' datu mata bulunna, dikabanga ampu lembang tondon turunanna. Angga rintinna messiman lako taruk bulanna, lolo sumanik kandaurena, inde to mamma' lan kalandona sangka' to matindo ilan layukna penanda bisara. Tabe' kita mintu' massola nasang, simanna kalima'ta lindo mairi', tae'ki' kupasalenna rinding, kupaleko'na mananga banua. Sidadiki' kupessimanni, pantanki' kupengkaboro'i, kukasiri' datuki' massola nasang, kukatangka ampu lembangki' sangge mairi'. Susimo to tu kada turu'na to ma'rapu, sipanglola ban ada' sia kombongan sallo', kumua sumpu'na la unnangkaranni te pengkarangan sia diona lawan ada' ma'karudusan, la digaronto' lan kamenomban pa'pakatana. Nalambi'mo allo ditanda balo', tabe' kita sola nasang tapantan torro bangmi te mai inan. Iate mialang daluku sangpa, tapatorropi te mai kesibukan-kesibukan, tagaronto'i lan kamenomban pa'pakatana, tasumpu Puang nabungkarangki' lalan. Natutu lalanna te diona pengkarangan sia diona lawan ada' la dipana'ta. Kutolepa kita mintu' massola nasang, nakua kada to matua la ditoke' raka te allo, nenne' tu mengka te allo, tapada rapa' dolo massola nasang, tasumpu Puang Matua lan te kamenomban pa'pakatana. Mai te tangnga-tangnga kamasussanta sia sitarru'na la unnangkaranni te mai sara' pengkarangan sia ada' tamennolo langngan Puang Matua, iamo aluk natibambangi te torro tapotomatuanna digente' almarhumah Puang Kristina Andi Lolo, Nene' Lai Sinok. Kasangra'banan umpudi Puang Matua, lan mai Nyanyian Jemaat Nuansa Etnik 102. Saekan mennolo Puang lan kamasussangki, kamukirannuan umpamatoto'kan. Saekan mennolo Puang lan kamasussangki, kamukirannuan umpamatoto'kan. Dan Anak dan Roh Kudus. Salam sejahtera bagi kamu sekalian. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan Yesus Kristus Juru Selamat kita menyertai kamu. Kidung Jemaat 401 ayat 1. Makin dekat, Tuhan, kepada-Mu, walaupun salib lah mengangkatku menjadi bekalku, Tuhan. sola nasang. Lan sanganna Puang Yesu kimassambayang mati' olomi. Amin. Kejadian pasal 49, ayat 29 sampai 14. Bunyi firman Tuhan demikian. Kemudian berpesanlah Yakub kepada mereka, "Apabila aku nanti dikumpulkan kepada kaum leluhurku, kuburkanlah aku di sisi nenek moyangku dalam gua yang di ladang Efron, orang Het itu, dalam gua yang di ladang Makpela di sebelah timur Mamre, di tanah Kanaan, Abraham dari Efron, orang Het itu, untuk menjadi kuburan milik." Di situlah dikuburkan Abraham beserta Sara istrinya, di situlah dikuburkan Ishak beserta Ribka istrinya, dan di situlah juga dikuburkan Lea. Ladang dengan gua yang ada di sana telah dibeli dari orang Het. Setelah Yakub selesai berpesan kepada anak-anaknya, ditariknyalah kakinya ke atas tempat berbaring, dan meninggallah ia. Maka ia dikumpulkan kepada kaum leluhurnya. Lalu Yusuf merebahkan dirinya, mendekap muka ayahnya serta menangisi dan mencium dia. Dan Yusuf memerintahkan kepada tabib-tabib, yaitu hamba-hambanya, untuk merempah-rempahi mayat ayahnya. Maka tabib-tabib itu merempah-rempahi mayat Israel. Hal itu memerlukan 40 hari lamanya, sebab demikianlah lamanya waktu yang diperlukan untuk merempah-rempahi, dan orang Mesir menangisi dia 70 hari. Saudara-saudara yang terkasih, menghadapi dukacita yang dalam karena kepergian orang yang kita kasihi, tentu adalah menangis. Dan sebagai bentuk wujud kasih sayang kita kepada orang yang kita kasihi, tentu kita akan selalu mengingat apa yang ia katakan kepada kita selama waktu masih hidup. Dan kita percaya pula di dalam setiap kita menghadapi dukacita, Tuhan akan selalu menyertai kita, memeliharakan kita, seperti tema yang kita renungkan sepanjang minggu ini. Marilah mendekatlah kepada Tuhan. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh, Tuhan yang kekal diberi padamu. Peganglah dengan teguh selamanya. Kedamaian yang penuh, Dia batu karang yang teguh. Kedamaian yang penuh, Dia batu karang yang teguh. Aku datang bertelut di depan-Mu, Tuhan. Kuserahkan diriku pada-Mu. Dia batu karang yang teguh. Yesus pasti memberi kedamaian yang penuh. Dia batu karang yang teguh. Kita berdoa. Firman-Mu sungguh meneguhkan iman kami dalam menghadapi dukacita ini, bahkan akan melakukan adat dan budaya serta mengangkat pekerjaan, yaitu membuat pondok atau lantang. Tuhan, sertai kami sepanjang hari ini seutuhnya. Peliharakan kami semua. Apa pun yang kami lakukan, Tuhan, kami sudah sandarkan di dalam nama-Mu. Kami sudah menjadikan Engkau sebagai tempat perteduhan kami, sebagai pemelihara jiwa dan kehidupan kami seutuhnya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Susimo to kamelamban pa'pakatana dipana'ta diong to melalui pakemo. Kita bersama lako Majelis Gereja Jemaat Awak, ibu pendeta tumangka sayan ite pa'kamayan, na passakke kami Puang. Bersama kita sola nasang tu pada rapa' sipulung diong te atau temo. Jadi, ianna ditiro te lembaran liturgi, dikojong tata ibadah ma'karubusan. Jadi ko bahasa adat tu ma'karubusan. Ianna kita lan kasaranian, sejak nyawa itu meninggalkan raga, ko sejak itu kita dinyatakan mati. Pakuada arti, belanna manda' to da'na nene' bunting sangka' to dipotau bunga. La kukua, ekenni susina satu kamu pandita to di pendeta, luang ba'teng, umpasibode tallang ite alukna ada'. Pabuda-buda kita to ma'kamaya lan kombongan, dipasipara abang tu ada'na aluk. La susi ato, la susi kita bali kumua apapun tu agamanta, denki sallang, den sarani, den aluk to dolo, apa iatu ada'ta misa' ri lan Toraya, ada' Toraya. La susi to la sipahangki. Belanna ianna ada'ta Toraya, ianna dikua ma'karubusan, ko secara ada' to dipamate. Iamoto na dipamate dolo te to den boko', pamane mangkarangi tu pengkarangan diona melantang. Jadi, ibu salama eran to, dipasimpu lako ada', sia to ma'parenta, sia keluarga kita sola nasang, sia kita aluk, la taangka'mo te nene' Puang lako banua Toraya. Tabe' kita keluarga to mangura, tangka'mi te tanta Puang lambu banua. Iya, Pak, ya, buka dong. Iya, Mate. Angkat itu, angkat, pati, nah, angkat, nah. Ranjang lako. Angkat, Mai, iya. Tama pokoknya, Mai, tama pokoknya, Mai. Bender, komite. Kurang rasa. Tama pokoknya, Mai. Angkat lako tadi. Oh, tarik. Iya. Sita luar kimi. Apa nak? Mungkin ada kedua di bata di pada pindah mai. Lako sorot, kira sebelah. Iya. Yo. La pantan nala bang pi te mai kita sola nasang. Jadi iate lan alla alang, pasa' lo' boko alang buntu, VIP buntu lamba' ke tae' kusala, kemudian penerimaan tamu pa'tondokan. Setiap pa'tondokan, emma, pantan bang ulang asal di rambut bang mulim. Ya. Ya, itu saya kira, ya. Siapa itu ki bagi? Mana ini? Syuting miki. Ditembak aku. Bisa kamu malalangan, Pak? Mana kamu langan? Ayo le. Kamu mo, kamu mo. Oh, Citra. Citra, Citra. Ganti. Apa sih? Dipanggil mana, mana, mana. 2 senti, 2 metere. Iya, iya betul. Oh, iya, iya betul. Mengapa? Oh, kalau ini tangan di sini. Breaker, breaker. Tabe' tarapa' pa sola nasang. Tasita'tan pasangge mairi'. Kukua tabe' rokko te pangalluan ma'na tongkonan Rante Dada. Siman diong te bombong bulanna, sungan pa'kalanduanna, sia Nene' Tandi Loloko sola Puang Sura' Andi Lolo. Pakatabe' to sitaranak kaluk lao langi', siman to silolloan sangka' turun di Batara. Tabe' tokon patokonna lembang, siman bose tang bellokanna te ma'lipu ditarik. Tabe' ma'dikanna tondok, siman ampu lembang napangleon. Angga kukua tabe' kamu deata lendo langangku, siman karaeng membuleangku, rintinna messiman te dao Puang, ma'tabe' te to mamma' lan kalandona sangka', matindo lan layuk dandanna palelean. Tang la tiramban tua'mi, tang la li'pang parayammi, kumua siambe'na intan patutunni te diona ma'lalan ada'. Ussombungan randan pudukna, taruk bulaanna te dao Puang, lolo sumanikna te dao to mamma' lan kalandona sangka', matindo lan layuk lamba'na palelean. Ussombungan randan pudukna pa'paelean lan te padang tuo balo', kalebu'u tumbuku lau'. Angga kamu to sikambi' sembangan ongan, to nenne' ditumpu materammi, dikala'pa tangki pelalammi, ke bendanni ada'na nene', ke tunannangi sangka' to dipotau bunga'. Kutole pa ussombungan randan dipudukna to umposarong-sarong lan te padang tuo balo', lan te kalebu' batu lapparan, ussombungan randan dipudukna to ma'rapu tallang makalima to ma'kaponan ao'. Iate ulu tedong kudullu inde, naola kada turu'na to ma'rapu tallang, la dipatutun pessailean lako keluarga Nene' Lin Somalinggi, Kanan Sakke. Kutole pa la dipatutun lako pessailean keluarga Nene' Lin Somalinggi, Kanan Sakke. Natontong manda' te mai rara ditatua, kalomba disio panaran. Iate atena naola kada turu'na to ma'rapu tallang, la dipatutun batu pessailean lako keluarga Papa Epping Bullean. Keluarga Papa Epping Bullean. Denna upa' natontong manda' te mai rara ditatua, kalomba disio panaran, dao mai banuanna nene', dao mai tongkonan to dipotau bunga'. Tabe' tu kita mangka disa'bu', tapepalisunnai pala', tapebombongnai taruno. Jadi susimoto tu kusoyanan, ussombungan randan dipudukna, taruk bulaanna te dao Puang, lolo sumanikna te dao to mamma' lan kalandona sangka', ussombungan randan dipudukna pa'paelean lan te padang tuo balo'. Paraya pantan lako kita massola nasang. Kupasulemo lako panitia. Cek. Cek. Tes, satu. Loke rapa'ki' sola nasang, la mannoloki' lako Puang Matua massambayang, la napassambayangangki' Ibu Pendeta Yuliani Albertin. Dolo la tapasita'pa batang kale te napasakka keluarga, ta massambayang. Sipato' sielle'kan ma'kurre sumanga' mati' olomi, o Puang, belanna pa'kaboro'mi tang lenuk dio mai kaleki. Denmo tu pengkarangan kisoyanan lan te inan kamasussan, padolo dio mai la kimangkai, den tu la napomatoto'na batang kaleki napasakka keluarga kande sia wai. Memmasekan mati' kalemi, o Puang, dikua mipassakkei, kipomatoto'i sola nasang umpatarru'i tu pengkarangan lan te inan ondong piraka batta'kan la untingayoi te sussa sisola keluarga. Ada'ikan sola nasang la tontong sikamasean misa' sola misa'. Lan sanganna Puang Yesu kitarimai tu mintu'na te. Amin. Saya sudah bilang tadi itu mesti belum akan lanjut itu. Oksidasi tu lemakna yang kena beda. Iya. Kayu. Laku lao.